Chúng tôi là đi thăm bẫy nha các bạn nha. Đi xem bẫy cái này. Cắm câu cá nha. Nó mệt quá. Không sang được. Các bạn ơi. Trúng không? Kăn anai. Không trúng. Anai, anai. Tí nữa quay về trúng nha các bạn nha. Anai, anai, nước suối anai, người ta nước là nước còn yun đấy. Đi thăm nữa. Djơ̆ yơh. Djơ̆ glaĭ lĕ. Đe čung hă? Hiện tại thì hết con yun rồi. Đi mình sợ con ma lắm. Đây cũng hết con yun này. Brui, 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 yang. Măng, kơi măng rưng. Djơ̆ mĭn. Đây, mấy anh em này đi câu cá này, không trúng này, tí này về này. Vợ nó la. Chửi. Vợ chửi. Đấy. Không có cá hả? Djơ̆ mĭn. Ê, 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 này. Ini con ini đây. Con tăng năng á. Ừ. Leo, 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 nhỉ? Hả? Nè, được kìa. Không bộ đội. Không bộ đội hả? Hello. Mình là FP đây, về ăn cái này cây nó hết rồi, chả hết rồi. Plan này cũng thật này này. Nah. Kơ lui pơhlao đi. Nong tĕ kơ ñu. Tuah kơ buah pun, tuah kơ. Đập nè, có mạ tôi là nó ăn khô. Tĕ anai buah kơ anai. Tĕ. Gô, con cô, kêu cô, tí tĕ. Jan kơ pioh hrŏm tơta anai, anai kơ risu anai. Hă. Hiện tại thì bốn anh em của chúng tôi đi câu cá, ƀu hmâo cá ôh. Đấy. Nă kan, nă, nă, čoh nă. Krah nă gih nă, jơ̆, guk, guk, guk. Ừ. Bahang ta. Djơ̆ đi. Anai thâo nă tŏng rồi. Anai mơ̆ đŏm mơ̆ anai. Nhiều quá. Nhiều con lắm. Như lệ này. 10 người này, vài con đấy. Mang ai gì, lị lưng mạo. Nè, lệ cái lưng ra lệ kia. Lệ cái, lệ kia, mọc ra lệ mình biểu. Không bao giờ brŭ mi. Nữa. Con gái ra rồi. Hiện tại hôm nay là con gái nhiều lắm. Ê, nó boh rồi này. Ô, cá nhiều quá. Này, căn kruah. Này, căn kruah. Căn kruah tông. Rêu, ya. Căn này. 500 anh em. Này là, này, con gái. Hai con gái. Hiện tại có hai con gái. Hai con gái đây. Con gái cái này, con gái đa. Đấy, đông đủ các bạn rồi. Năm anh em siêu nhân. Roh, roh, bă, roh. Pô sang yơh. Mày hôn đây. Bên trap đi là lặp nó. Buôn ta cô tên lặp lặp. Nó có. Nó. Mă hương đây. Lơi lơi. Mă, mă prăk, mă đa thul. Mă ta kôi ta hăt dong. Či ta kôi lagi krah. Năng ngai, năng ngai. Mă kâo đah mơ̆n đah, đah mơ̆n mlam nă, krơ̆ ta kôi mơ̆n mlam nă. Wah, bơ̆n nă, rŏk lah hŏk. Wah, lĕ abih yơh. Mưk lĕ mang preng hŏ ta. Wah, nŏ lĕ dŭm kơ nă. Tơi nŏ dih lĕ. Nuh, mă ê kroi biă đơi đôč. Lượm đi. Tui ñu ƀu đuaĭ anai pha lŏ anai. Mă ƀu đuaĭ, pha anai tui hŏ ta ƀu đuaĭ dah. Glĕ, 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 sang ƀă glĕ, so kơ ngăn đơi. Anai glĕ, anai đĭ kơ xe glĕ. Wa, sĭt djơ̆ mơ̆, mă prŏng đơi đôč. Mă đe thu, mă đe. Mă anai dŭt, mă anai. Mă anai nó so lơ yơh. Nó thua, mă anai, anai klu dŭt, anai klu net. Mă biă mă, mă anai nè. 12 giờ đêm ấy. Rơ̆t nè. Ra đuaĭ, ra đuaĭ. Buồn lắm, ăt mĭn, buồn mĭn. Anh, chung bộ đội hả? Gơ̆m anai, čô wah, ơi. Nè, kâo nè, pigi ŭn hŏ. Mơñum cà phê mĭ. Ăt pap kơ mơñum cà phê nè. Ô, anh em, nhà ta mời uống rượu chui chui sắp. Ñam brơi, brơi yang boh, mă prăk kơdĭ brơi. Ô, đuaĭ. Mă ñam sana. Ñam ñe brơi yang boh, kơdĭ mă prăk yang brơi lui. Ñam prŏng hŏ. Net kơ wut. Tui anai nè. Kơ ôh, net. Kon mai yơh đương. Chăp 11 giờ krah thế. Đăng anai. Mơi buh mơi, tăm krăng, krăng. Tâo đuaĭ mơ̆. Bơ̆n čă tơ glan bơ̆n. Čă glan bơ̆n. Tơ, tui mleo yơh, lŏ yơh, tui mleo anai. Kâo hŏ ñu tơ lu jao pơtao ya. Yua đi, ta đi. Lĕ, lĕ ơi. Băt. Păn con cua. Hă?